bulan iton Hunyo, tuig 2011. Then, para hiton aton mga manmarati, no? Pwede kamo makipag inin urusa aton, pwede hira umapin hiton aton daramdam. Ano ba iton aton mga hotline number, partner, nga pwede padangatan hiton aton mga manmarati hiton inin mga komento or opinyon hini nga aton daramdam? Buayan Tel, ha 251-2922, aton ha Globe, may-ada kita 543-9189, cellphone, ha 0907-3966-748. Ayan. Yan po iton aton number, nga kon may-ada kamo mga opinyon, mag-isumpay iton aton yana paghihingadayan, yana nga mga pangorason, mga kasangkayan. Partner, iton aton yana, baga siring pa, paghuringadayan. Ano, alam mo na ba yung latest? Ano yun? Kasi kon imo mapapansin siguro yana, or napapansin iton ngatanan, kay damo nagpapakana kasi, no, nga ano man may-ada ha City Hall, nga yana kasi medyo nabi-busy na iton mga pipira dida ha City Hall, dida may lobby, ambot kon nakakada ka ha City Hall iton Catbalogan, may-ada kasi da mga parang streamers eh. Streamers. Oo, na, mga yellow color eh. Ah, yellow color. Oo, tapos, oo, may mga sign eh, may mga parang streamers, parang may mga, ano, bagang bandera ba style ba? City Hall? Oo, dida ha lobby iton City Hall, dida Catbalogan. Tapos may-ada gihapon napansin iton Catbalogan. Kay nagpapakain na ra. Ano kuno ining may pag-ayad dida gihap ha City Plaza, atubang iton City Hall, hin stage. Waray man election. Oo. Birthday ni Mayor. San-o ba birthday ni Mayor? Tomorrow. Ah, petsa 8. Petsa 8. Oh, uy, advance happy birthday ngadi kan Mayor Koy Fredo Tigbo. Uy, Mayor. Siguro naandaman. Oo. May-ada siguro, eh, parang ma-perform gihapon siguro iya mga invited. Ayun. Oh, paghatag naman la ha iya na, oh, ano ba, may ipapakita ha iya nga mga surprise number. Yes, yes, oo. Pero dida ka nag-session. Or dida nga aton napapansin yana nga ginhimo nga stage ngan mga kulay yellow nga bagang bandera, mga banderitas. Nga may-ada meaning pagbabag-o iton Samar. Pagbabag-o? O, may-ada, diri ko da meaning, nakasurat didto mismo. O, paano ba ini? Ini, pwede ini. Ay, ito. Ini, may-ada dida kahoy, diri yellow pad. Ini, mga duha ka sugad ini ka lapad. Tapos may kahoy nga kuan ako, kumbaga, impresyon nga posible ini gamiton style pinakabandera ba? Oo. Tapos so, nakabutang, pagbabag-o. Oo, pagbabag-o iton Samar. Now, may-ada kita nakuha nga impormasyon nga magkakamay-ada daw hiton rally ha Catbalogan, o lalawigan hiton Samar, nga diin iton katitirok, aanhi mga kasangkayan ha syudad hiton Catbalogan. Mapakana ka siguro, san-o man ini? Di ba? Oo, oo, san-o man? Well, and then, suman ito nato rally? Nakuha nga report. Rally. Bagang rally, eh. Diri ha Catbalogan? Oo. Kaya rally, tapos, and then parade, tapos may-ada bubuhaton niya oath-taking iton mga barangay councilors, council leaders, BCL. Oo. Baga, usa kuno ini nga rally nga pagdudumaraon hiton Liberal Party. Ah, Liberal Party. Naka-yellow, eh. Oo. Ngan usa pa, and then, ika-40 daw hiton former mayor hiton Calbayog City, former Mayor Reynaldo Uy, tikang nga mamatay hiya hiton petsa 1. Di ba Mayo ito? Mayo ito, no? Ika-40. Oo, ika-40 gihapon. San-o man ito ika-40? Ha petsa 9. Ano yung Oo. So, bali iton himuon kuno, ha aton nakuha nga report, mga kasangkayan, tag-organisar, mga nakakahimangraw naton kay namakiana gihap kita, no? Ano ba iton may-ada petsa 9? Mga kasangkayan, it Catbalogan bangin siguro mapuno iton tawo. Kay harumamay ka, baga 19 kuno nga mayor iton mapakadi ha Catbalogan hini nga adlaw nga petsa 9 iton Hunyo. Para? Oo. Para hini nga pag-atender nga BCL oath-taking nga diin iton administering officer hini, iton magpapa-take oath hini, iton congressman hiton Northern Samar, an dati nga gobernador hi now Congressman Raul Daza. Magdadara liwat hi Daza hin mga BCL liwat tikang norte. Yeah, yun ang di po natin alam. So, siguro ini lang ang mga ha bug-os la nga lalawigan hiton Samar nga abi hiton BCL. Oh, dinhi la ini. No, so, 19 kuno nga mayor iton mapasikanhi, tapos amo iton programa, eh. Bali, harumamay ka, partner, igsasara. iton San Bartolome nga dalan, ngan halos an kadakanya Catbalogan igsisira na iton kalsada. Maliban na iton National Highway, iton Del Rosario Street, nga di naman tikadi siguro may Catbalogan 1, malipot ka, madirekta ngadi siguro, posible didto paagion ha Kapitolyo. Or di ngani, iton Mabini Avenue iton agian, tikadto ka, kon tikadto ka National. Kay ano pagsara, eh? Kay ini-expect kasi, or inaasahan nga damo iton tawo nga mapasiganhi. Ah, ginlalaom an damo. Oo, ano na mga barangay leaders, tapos labot pa mga kasangkayan. Kaso diyan nga waray wa-worship mga barangay official yana. Amo kay nag-enrollment. Oo, ano yana, ma-shoulder yana ha ira. Ayun ang hindi natin alam. Kasi yung pagkaalam natin, may-ada daw paghimuon, may parade kasi eh. May parade daw eh. Bali, maglilibot ha Catbalogan, nagpainom na nagpakayelo, may mga, ano, babaktasin nira. Magbabaktas. And then, posible nga, actually, iton pamilya ko, iton Calbayog City, and pamilya iton nawara nga mayor, hi Reynaldo Uy, and then mapakanhi ha Catbalogan, expected yana. An rally, may mga disclaimer ini. Oo, kay amo nga sinisiring nimo, nga sinisiring naton nga may-ada streamer nga pagpagad ng pagbabago dun sa Oo. Oo. Kasi matik ko sila pagbabago, mga An kanan BCL, labot la ito. Aparte ito nga programa. Siguro, kasi magtitikang daw, 8:30 iton aga, iton parade. Oo. Tapos iton venue nga Ano it ira titikpungan? O, Rizal Park. Ano it ira pagtitikputan hini nga mga BCL? An pagbabag-o, an pagka-membro hit Liberal Party. So, halimbawa, sugad hito, may program unta nga ha morning, Yes, sir. Adto nga tanan an mga pamilya, supporters didto ha, Siguro, partner, bangin napagdesisyonan hito an pamilya nga diri na la nira dumaraon. Kay usa pa, and then, diri man gud naton pwede i-deny iton kamatuoran, no, nga namatay hi Mayor Reynaldo Uy han Mayo 1, ato, ano to? An pag-atende hiya ha Hinabangan, Samar, hin usa nga fiesta celebration, nga diin didto hiya pinusil, pero kinabuwasan na ini, Mayo 1 na ini hiya namatay, no? And then, ginkukonektar daw ini, subay iton mga alegasyon, ha politika. Ngan, ano it imo napipinsar? May napipicture ka ba nga posible may magyayakan dida hiton plaza, kaparte, amo nga, di ko talaga ini mabubulag. Eh, sa imo rally. Oo. Pag rally, talaga, may mga yakan, oo. May Yeah, yes. Okay, abangan ta ini. Bangin siguro may magpahayag kaparte hiton nasabi nga meeting or rally dida ha City Hall, mga kasangkayan, Catbalogan City Plaza. Kita kita teleskopyo, kay adi na sa text. O, sige daw. And then, may-ada ba da reaksyon? Oo, adi kan 718, ano an significance gud hito nga magdadamo an magkakaabot dinhi ha Catbalogan? Ano daw la an pagbabag-o o pwede matabo? Amo ini kan 718. So, ano kuno? Ano an significance? Ikaw, ano baga? Kay 6 pa. Ano mo may nagdidinipix gihapon naton niya? Ini daw nga pagdamo iton tawo iton Catbalogan. Kasi baga kinikita ko pa, posible mapuno an kalsada eh. June 9 eh, June 9 eh. Posible mapuno iton kalsada. Kasi siyempre, may mga mayors, mapakanhi, may mga tawo ito, may mga sarakyan. Amo ngani nga temporaryo mapagsasad-an iton San Bartolome nga dalan, maliban la iton Del Rosario Street ngan Mabini Avenue. Oo. Kay di man maagi iton mga tikang nga mga dagko nga mga sarakyan, no? And para diri masad-an iton National Highway. So, halimbawa, magdara ka usa ka nga mayor, is that an official business? Yeah. Ito mga barangay. Well, hindi na po natin alam yan, partner, no? Masyado limited iton aton impormasyon nga aton nakuha. Alam mo, may-ada nga ini positibo nga or advantage para iton aton mga negosyante dinhi ha Catbalogan. Of course, di ba? Of course, oo. Kay economy ito eh. Economy. That's why nga, kay ano nga, ito iba nga mga leaders, ito ira mga seminars, nga kakandang sa iba nga lugar. Correct, nakita ini ni, ano, nagsiring ini nga nakakadugang ini an ekonomiya dinhi aton. Correct. Yes. Kaya, you know, yes, eh, kung kuman iton nga mga tawo nga ginhakot hit aton mga mayors, ano, gindara ngan niya ato sila Catbalogan, of course, bangin iton puno it aton dida GC. Puno it aton dida, mga restaurant. Restaurant. Yeah. Oo. Oo. Pero ang problema, patay lo yung mga tricycle driver kay paano man na nakahinihin ko ako na ito aton mga street sa mga taxi drivers. Wala pang taxi, ano? Wala pa eh. Paano yan, ha? Halimbawa, open na Del Rosario Street. Halimbawa, tikadi ka ha, kuan, nga mga area within Florida, halimbawa, nga naka-Nogo. Eh, paano ka, di ka makakapasok? Baktasay nga na baktasay. Baktasay. Di, Wa income yung tricycle driver. Wala muna income. Oo, kasi lang muna. Time out lang muna sa ilang saglit, no? Anyway, mag-observe kita, ano, ini balita nga dinhi. Nakaimangraw kay ito naton chief traffic dinhi, hi Sheldon Rompines. Amo gud ito, magiging busy ra iton petsa 9. Oo. Para hining buruhaton ha Catbalogan. Butang man natin mga signs dida na sa mga enforcer. Siyempre, naton mga enforcers, mga kapulisan, magbabantay ini. Of course. Para hining, they are requested nga magbantay sugad dinhi. Pinaagi aton chief executive nga ini nga mga area in temporary close, para din sa ini nga okasyon. So, ano ba time hini nga mga naka-allocate na nakakuan ini, nakakuan? May time ba ini? May ada na ba ini program? O, baga buwas pa kuno igagawas iton program, pero so far, amo iton initiative nga ginhatag aton, 8:30 ito nata. 8:30. O, 8:30, o. Makikita mo talaga, dida ha City Plaza yana, no? May ginayad nga Biyernes ini? Ano? Ha? Ano, Biyernes? Huwebes yata eh, Huwebes, no? Huwebes? Ayan, Huwebes. Huwebes. Abangan po natin yan, mga kaibigan, na isa pong parade na may parang rally. Pulok nga waray na activity. Ayan, oo. Alam mo, dapat nagpapagana nga, ano ba iton pwede abangan iton petsa 9? Yeah. Dapat iton oath-taking, magpapamulong ba iton mga mayors? Oo, may-ada ba, maghatag ba hin mensahe iton aton talahuron nga mayor, hi Mayor Wilfredo Tigua, oy, kumo hiya iton host dinhi ha Catbalogan. Oo. Siguro. Kumbaga, ikonekta man ini iton nahinabo didto ha Hinabangan kay siring ba, diri gud, kasi di muna malikin eh. Pero pa ba, diri kasi magsasaring urog ito niya 40 days, ika-40. Ika-40. Ni Calbayog Mayor Reynaldo Uy. Tapos, former, the late mayor, Calbayog City Mayor Reynaldo Uy. Kuwan, ano, Seek for Justice. Yan, yan. Nalabas yan. Kung magrarally hira, of course, in may-ada hito tutukan kung ano an ira ginrarallyhan, no? Oo. Kung naghihiman hira han justice. Yes, oo. Oo. Of course, in aton ini pag-aalisunod, kung ano nga mga pronouncement, pero kung magkakayakan hira nga mga mayors, o kung ano ba, parte ba hin ano nga ira mga dialogue. Bangin naghatag, partner, iton DYMS Action Radio, iton blow by blow nga panhinabo. Ini nga mga adlaw, ano? Pwede. Tikang iton pag-parade, tubtob iton mga ipapamulong, kumbaga may pamulong man, iton mga mayor. So, hin-o man nga mga bisita. Para mahibaro aton mga mulupyo. Yes. Alright, sige. And then, alas 5:39, standby kita, mga kasangkayan. Mabalik pa kami kataliwan gud la hini nga pahinumdom.